Eitt ungmennanna sem sætir gæsluvarðhaldi fyrir að hafa orðið 27 ára manni að bana fyrir helgi hefur játað sök. Öðru ungmenni sem sat í gæsluvarðhaldi vegna málsins hefur verið sleppt. Þetta er rauða spjaldið fyrir ríkið, segir formaður félags hjúkrunarfræðinga um niðurstöðu atkvæðagreiðslu um kjarasamning. Aðeins munaði tveimur atkvæðum á hann yrði felldur. Stjórnarandstaðan í Danmörku hvetur Færeyinga til að loka höfnum fyrir rússneskum skipum í ljósi tíðinda af mögulegum njósnum. Skip sem talin eru búin njósnatækjum hafa oft lagt að bryggju í Færeyjum síðustu ár. Mörg hundruð almennir lögreglumenn verða vopnaðir þegar að leiðtogafundur Evrópuráðsins verður haldinn í Hörpu í næsta mánuði og leyniskyttur verða á svæðinu. Keypt hafa verið 250 svört jakkaföt fyrir lögreglumenn sem verða óeinkennisklæddir þessa daga. Enn er deilt það hvort göngugatan á Akureyri eigi að vera fyrir bílaumferði eða gangandi vegfarendur yfir sumartíman. Bæjarfulltrúi vill banna umferð vélknúinna ökutækja þar á sumrin. Gott kvöld. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu telur sig hafa nokkuð skýra mynd af atburðarásinni sem endaði með andláti 27 ára karlmanns við verslunina Fjarðarkaupi í Hafnarfirði aðfaranótt föstudags. Maðurinn var pólskur og í tilkynningu frá lögreglu kemur fram að ekkert bendi til þess að þjóðerni hans hafi haft með málið að gera. Pétur Magnússon, þú hefur fylgst með þessu máli. Hvað hefur komið fram í dag? Jú, Bogi, samkvæmt heimildum fréttastofu hefur einn sakborninganna játað að hafa orðið manninum að bana. Yfirheyrslur hafa staðið yfir núna í nokkra daga á þeim lauk í gærkvöldi og lögreglan telur sig í megin atriðum hafa nokkuð skýra mynd að atburðarásinni sem leiddi að dauða mannsins. Þegar skýrslutökum lauk í gærkvöldi var einangrun fjórmenninganna aflétt. Þau voru þá sett í hefðbundið gæsluvarðhald. Þrjú þeirra vistu á Stuðlum og eitt þeirra á fangelsinu á Hólmsheiði. Þetta gæsluvarðhald, það er umdeilt. Já, það er umdeilt. Þrjú þeirra sem þurfti að sæta einangrun eru undir lögeldri sem var nokkuð umdeilt þar að auki. Kerði verjandi 17 ára stúlku sem var handtekin vegna málsins á föstudagsmorgun gæsluvarðhald umbjóðandasins. Til landsréttar. Verjandinn Vilhjálmur Vilhjálmsson ræddi við fréttastofu í dag eftir að hafa ráðfært sig við bæði stúlkuna og foreldra hennar. Nú liggur fyrir myndband af atvikinu sem að umbjóðandi minn tók upp og framvísaði óumbeðin til lögreglu og þetta myndband sem er lykil sönnunargagn í máluna að mínu mati sýnir svart á hvítu hvað gerðist þarna. Og af því er algjörlega ljóst að umbjóðandi minn kom aldrei nær atburðarásinni en svona 5-8 metra. Hún er því augljóslega vitni í málinu og lykilvitni en ekki sakborningur. Og því er algjörlega fráleitt að hún þurfa að sæta gæsluvarðhaldi. Staðan hefur breyst Pétur frá því að þú tókst þetta viðtal við Vilhjálm. Hún hefur gert það. Núna rétt fyrir fréttir felldi landsréttur gæsluvarðhalds úrskurðin yfir stúlkunni úr gildi. Í úrskurði réttarins segir að gögn málsins bendi til þess að stúlkan hafa ekki átt þátt í atlögunni sem leiddi til dauðamannsins. Henni hefur þess vegna verið sleppt og er komin heim til sín. Takk fyrir þetta Pétur og við snúum okkur að öðrum málum. Minnstu munið að hjúkrunarfræðingar felldu nýgerðan kjarasamning við ríkið. Formaður félags íslenska hjúkrunarfræðinga segir að engum ætti að koma að niðurstaðan óvart og að yfirvöld verði að hlusta. 2619 hjúkrunarfræðingar hjá ríkinu voru á kjörskrá, 1878 greiddu atkvæði eða tæp 72%, 30 tóku ekki afstöðu, 922 höfnuðu samningnum og aðeins tveimur fleiri, 924 samþykktan. Þetta er rauðaspjaldið fyrir ríkið. Það er ekki hægt að túlka þetta á neinn annan hátt. Guðbjörg formaður telur samningin aðeins að verið samþykktan því hann gildir stutt eða í 11 mánuði. Launin hækkuði í krónutölu eins og í öðrum samningum og hjá þeim 7,2% að meðaltali. Verðin 10 ár eru síðan hjúkrunarfræðingar samþykktu síðast kjarasamning. Síðan þá hefur deilað þeirra á ríkisins enda fyrir gerðardómi. Aftur á móti er þetta líka mjög skýr skilaboð í enn eitt skiptið hér til yfirvalda
að það verður eitthvað að gerast í þessu starfsumhverju hjúknarhæðinga sem búið að kalla eftir mjög lengi. Þannig að þetta er ekkit nýjar fréttir fyrir okkur. En kallið mjög skýrt og fer núna vonandi ekkit að milli mála og yfirvöld get ekki annað en hlusta. Í vetur var til dæmis greint frá því að 2/3 hlutar hjúkrunarfræðingar hefðu hugsað sér að hætta innan 2 ára. Og meir en helmingur þeirra telur sig ekki geta gætt öryggi sjúklinga því að lágmarksmönnun ekki sinnt. Nú hefur ríkið samþykkt, segir Guðbjörg, að fara í viðræður mönnunarviðmið sem vanti í heilbrigðisþjónustuna. Og þá er ríkið tilbúið að ræða virði kvennastétta eins og hjúkrunarfræðinga en þeir eru 97% konur. Nú tækifærið, við höfum heilmikið að vinna að núna milli samninga, en það verður eitthvað að gerast. Því að flóttin úr stéttinni þá bara næsti leikur. Og nú þetta staðreynd og tölurnar tala sínu máli. Danska stjórnarandstaðan leggur hart að færeyingum að loka höfnum sínum fyrir rússneskum skipum. Sérfræðingu segir rússa að reyna að nýta sér mismunandi reglur í utanríkismálum innan danska konungsríkisins. Stjórnvöld í færeyjum eru að meta stöðuna. Færeyingar hafa tekið þátt í refsiaðgerðum vesturvelda gegn rússum eftir innrás þeirra í Úkraínu með undantekningum þó. Í fyrra endurnýjuðu þeir fiskveiðisamning við rússa og hafa ekki lokað höfnum sínum fyrir rússneskum skipum eins og öll Evrópuríki ef frá eru skildar 3 hafnir í Norður-Noregi. Ríkisfjölmiðlar annars staðar á Norðurlöndum fjölluðu á dögunum sameiginlega rannsókn sem sýndi að rússar hefðu kortlagt fjarskipta sæstrengi og vindmyllur ríkjana á hafi úti og hygðu jafnvel á skemmdarverk. Rússnesku skipin Lýra og Ester lögðust að færeyskum höfnum yfir 200 sinnum frá 2015 til 2022. Það mun oftar en annar staðar. Í fyrra fann norska lögreglan búnað í báðum skipunum sem talið að hafi verið notaður til njósna. Det her ikke kun et færøsk anliggende. Det accepterer jeg simpelthen ikke, men jeg går ud fra den færøske regering gør noget ved det. Ellers så har jeg sandelig en forventning om, danske regering gør. Opstår en sprække i kongerigets udenrigspolitik, som andre, for eksempel Rusland i den her situation, kan udnytte. Det går jo ikke, at russerne bruger Færøerne som en port ind til Europa og ind til NATO. Og derfor så skal der jo styr over den her situation. En hvað ætla færeyingar að gera í ljósi tíðindana? Vores stillingtagen til hele den her situation på den dystre baggrund, der er. Den bygger sig på, at vi selvfølgelig følger alle sanktioner. Alle de oplysninger, vi får, den behandler vi også i vores stillingtagen til, hvordan vores agerende skal være fremover. Og i den proces er vi stadigvæk. Forsætisráðherra Danmörkur tók í dag þátt í ráðstefnu ríkja sem liggja að Norðursjó, hafsvæði, þar sem grunur eru njósnir rússa. Truslen fra Rusland og fra russisk spionage alvorlig. Det bekræfter de seneste dages fortællinger og historier jo. Og man kan sige, næsten ligegyldigt, hvordan man vender og drejer det, så er det, vi er i gang med her nu, 9 europæiske lande, vigtigt på alle parametre. Så jeg glæder mig til at komme videre med arbejdet. Tak. 300 lögreglumenn hafa fengið sérstaka þjálfun í meðferð skotvopna vegna leiðtogafundar Evrópuráðsins sem haldið verður í Hörpu í næsta mánuði. Þá hafa verið keypt 250 jakkaföt fyrir lögreglumenn sem verða óeinkennisklæddir. Viðbúnaður kringum fundin sá mesti sem sést hefur. 44 af 47 þjóðarleiðtogum hafa boðið komu sína á fundin 16. og 17. maí, umfangsmesta fund sem Íslendingar hafa haldið. Og löggæslan verður af slíku umfangi að annað eins hefur ekki sést hér á landi fyrir eða síðar. Kostnaðurinn við löggæsluna eina á sér 1,4 milljarðar króna. Ef við byrjum á gatnalokunum þá verða þær nokkuð víðtækar. Allar götur í kringum Hörpu verða lokaðar fyrir umferð ökutækja meðan á fundinum stendur, en heimilt verður að fara svæðið gangandi og hjóli. Umferðatafir verða hins vegar mun víðtækari, en það fá allir þjóðhöfðingjar forgangsakstur. Og gera má ráð fyrir að Reykjavíkurflugvöllur verði undirlagður af einkaþotum þessa dagana þar sem stærstur hluti sendinefndanna lendir. Flugáætlanir munu þó ekki leggja fyrir nema með minnsta mögulega fyrirvara eða að hámarki einum sólarhring fyrr. Gríðarlegur trúnaður ríkir fundin og undirbúningur hefur staðið yfir mánuðum saman.
300 lögreglumenn hafa síðustu mánuði fengið sérstaka þjálfun í meðferð skotvopna og undirgengist skotpróf. Þá hafa verið stífar æfingar í svo kallaðri mannfjöldastjórnun sem annað orðið fyrir óeirða lögreglu, líkt og til dæmis sáust á hrunárunum. Einnig hafa lögreglumenn fengið aksturstjálfun því þeir munu sjá akstur fyrir mennan á lífvörslu. Sérsveitin hefur almennt séð lífvörslu en hún verður nú á hendi almennra lögreglumanna. Þá má gera ráð fyrir að sjá leyniskyttur á svæðinu, líkt og þegar Mike Pence heimsótti Land og þjóð árið 2019. Fjöldi og einkenninsklædra lögreglumanna verður að störfum og hafa nú þegar verið kipt 250 svört jakkaföt á þá. Lögreglumenn hér á landi eru 850 talsins og þeir koma svo gott sem allir að fundinum með einum eða öðrum hætti. Þó gætt að því að allar vaktir séu áfram full mannaðar. Í fréttinu kom fram að aðildarríki Evrópuráðsins væri 47 talsins en rétt að er að þau eru 46 eftir að Rússland var rekið úr ráðinu. Ríki reyna nú í kapp við tíman að koma borgunum sínum að brott frá Súdan þar sem átök brutust út fyrir rúmri viku. Að minnsta kosti á 300 almennra borgara hefur beðið bana. Eftir að átök hófust milli súdanska hersins og RSF uppreisnar hersins 15. apríl hefur fjöldi Súdana flúið til nágrannaríkjanna en erlendi ríkisborgarar hafa margir hverjir geta reitt sig á aðstoðað heiman. Ítali sendu tvær herflugvilar til höfuborgarinnar í gær og ítalskir hermenn gengu hús úr húsi í leitað löndum sínum, útveguðu þeim skotheld vesti og fylgdu á flugvöllin. Sendiherra Noregs einn þeirra sem tókst að flýja við illan leik. Á leiðinni þurfti hann að fara svæði þar sem harðir bardagar geisa. What I saw in the Sudan now was an exodus, an absolute horrendous exodus of people fleeing head over heels from areas that, you know, where they had been living peacefully just over a week ago. I never seen anything like it. 420 hið minnsta, þar af 264 almennir borgarar hafa beðið bana og yfir 3700 særst. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna lýsir yfir þungum áhyggjum af mögulegum afskiptum hins rússneska Wagner-hers af átökunum. Herinn hefur barist við hlið Rússlandshers í Úkraínu. Bandarískir fjölmiðlar greina frá því að Wagner hafi boðið uppreisnarhernum þungavopn. It's in so many different countries in Africa an element that when it's engaged simply brings more death and destruction with it. Samþykkt var einróma á almennum félagsfundi Eflingar í kvöld sem enn stendur yfir að greiða atkvæði aðild félagsins að starfsgreinasambandinu. Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar, sagði samtalið við fréttastofu að atkvæðagreiðsla færi líklega fram í byrjun næsta mánaðar og að niðurstöður ætti að liggja fyrir viku síðar. Til þess að ganga á sambandinu þurfa 2/3 hlutar þeirra eblingafélaga sem að greiða atkvæði að samþykkja útgönguna. Ebling er aðeildarfélag Alþýðusambandsins í gegnum SGS aðeild sína. Sólveig Anna segir að ebling hafi sjálfstæða aðeild ASÍ og verði niðurstaðan svo að ebling fari úr starfsgreinasambandinu hafi það ekki áhrif á aðeildina. Norður yfir Heiðar. Bæjarfulltrú á Akureyri hefur lagt til að göngugatan svo kallaða verði lokuð fyrir bílaum fyrir sumar. Fyrir 30 árum var þetta eiginleg göngugata en síðustu ár hafa Akureyringar deilt það hvort að leyfa eigi bílaumferð eða ekki. Hafnarstrætið á Akureyri er kallað göngugata frá Ráðhústorgið á Kaupangstræti. Gatan var gerða göngugötu 1983 og var þannig í 14 ár. 1997 var gerð tilraun með að hleypa umferðum götuna og þetta var deilt. Aftur spratt upp umræða að banna bílaumferð þegar Glerártorg var opnað aldamótin. Síðustu ár hefur verið svo regla að loka göngugötunni fyrir bílaumferð ýmist hluthár degi eða allan daginn yfir hásumarið. Á síðasta bæjarstjórnarfundi lagði bæjarfulltrúi í minnihluta til að gengið yrði lengra í sumar og gatan lokuð vélknúnum ökutækjum alla daga í júni, júli og ágúst. Með undantekningum þó fyrir hreyfihamlaða sjúkra og slökkvibíla og vöruflutninga. Það þarf að horfa þessi í framtíðina og hafa framtíðarsýn. Hvernig miðbæ viljum við hafa og fyrir hverja? Hvernig viljum við hann virki? Viljum við bara mæta, leggja farin í búð og fara? Eða viljum við einhvern veginn njóta samvista hér og mannlífs og auðvitað versla?
Meirihluti bæjarstjórnar er ekki sammála að ákveða þetta strax. Heldur vill vísa þessu til skipulagsráðs. Og vegfarendur í göngugötunni í dag voru heldur ekki á einu máli. Hvað finnst þér um þetta? Mér finnst það megi nú bara alveg lokinni og líka bara upp á að fólk getur notið þess að vera þeirna. Ég sé ekki ástæð til þess að lokunni alfarið. Við höfum náttúrulega búið við þá lokun að það er marga daga þegar skemmtifélagsskipin eru sem flest. Og mér finnst það alveg skiljanlegt en annars ekki. Ég held að bara það gefi miðbænum líf að hafa bara hér gangandi fólk heldur en bílaumferðina og ég held svona heilt yfir sig að jákvætt. Ég ætla bara að halda í vonina og trúa því að fólk sé svona tilbúið í að stíga ákveðin skref í því að miðbærin okkar sé aðeins öðruvísi og minnst okkar stíðu sumatíman. Jón Gunnarsson, dómsmálaráðherra, boðar reglugerðarbreytingar til að taka á þeim mikla fjölda sem sótt hefur alþjóðavernd hér á landi. Hann segir ekki hægt að búa áfram við þær erfiðu aðstæður sem skapast af í málaflokknum. Rúmlega 1700 manns hafa sótt hæli hér á landi það sem afir þessu ári. Stærsti hópurinn kemur frá Venezuela eða tæplega helmingur umsækjenda. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins tók málið upp í fyrirspurnatíma á Alþingi í dag og spurði dómsmálaráðherra hvort von væri á frekari aðgerðum af hálfu ríkisstjórnarinnar til að bregðast við þessu ástandi. Einu viðbrögðin fram að þessu er litla útlendingafrumvarpið svo kallaða sem að náðist hér í gegn í 5. tilraun eftir að hafa verið þynnt út í hverju skrefi. Fram að því höfðu stjórnvöld fyrst og fremst gripið til ráðstafana sem að voru til þess fallnar að auka á vandan. Nýlega breytti útlendingastofnun mati sínu ástandinu í Venezuela sem þýðir að umsækjendur þaðan fá ekki lengur sjálfkrafa viðbótavernd hér á landi. Beðir eftir að kærunefnd útlendingamála taki afstöðu til þessara breytinga. Dómsmálaráðherra boðar einnig reglugerðarbreytingar í málaflokknum sem verða birtar í samráðsgátt stjórnvalda á næstu dögum. Þær breytingar fela meðal annars í sér að búið verður til sérstakt hvatakerfi fyrir þá umsækjendur sem hafa fengið synjun til að þeir yfirgefi landið. Ég vænti þess að þær lagabreytingar og þær reglugerðarbreytingar sem að nú koma og breytt afstaða hjá útlendingastofnun eða rökstuðningur fyrir þessum stóra hópur og ennur svo vel að muni hafa breytingar í förmið sér. Ég tel reyndar að við þurfum að ganga lengra og við höfum verið að skrifa frumvarp í ráðuneytinu sem að tekur þá meira á svona ákveðnu sér íslenskum reglum. En það má öllum vera ljóst að við þessar erfiðu aðstæður sem hafa skapast í þessu málaflokki, við getum ekki búið þær til lengri tíma. Flutningaskipið Wilson Sko sem leið hefur úti fyrir Ennishöfða og Húnaflóa síðustu daga verður dregið til Hólmavíkur til bráðabirgða viðgerða. Skipið strandaði Húnaflóa í síðustu viku og skemmdist svo ekki var talið öruggt að draga það til Akureyrar eins og viðgerða eins og til stóð. Farmur skipsins, tæp 2000 tonna salti, hefur verið færður til innan skipsins með aðstoð varðskipsins Freyju til að bæta jafnvægi við siglinguna, stefnt er að því að koma skipinu í slipp á Akureyri. Margir gerðu sig glaðan dag í Árborgum helgina og vorhátíðsveitafélagsins, sumir bjuggu til flugdreka, aðrir gripu í skák eða gróðsettu sumarblóm. Það var ekki annað að sjá en að gleðin væri við völd, enda sumarið á næsta leiti þó að spá sig frosti víða í nótt. Menningar og bæjarhátíðin vor í Árborg er árlegur viðburður þar sem skipulagning og undirbúningur er að stærstum hluta í höndum íbúa og félagasamtaka á svæðinu. Í ár var dagskráin fjölbreytt og margir gleymdu sér við ýmsa iðju og lærðu jafnvel eitthvað nýtt. Hvað eru þið að gera? Við erum að planta blómum. Hvernig blómum? Bara það kemur vera allt í ljós þegar þetta er allt bara tilbúið. Og hvernig planta maður blómum? Fræ og mold. Og það stóð ekki á svörum þegar börnin voru spurð umhirðu blómana. Hvernig lætur maður svona blóm vaxa og dafna? Við látum svona blómin skína í sólinni og vökum þig. Ætlar þú að láta þitt blóm lifa út sumari? Já. Og heldur það að takist þér? Já, kannski. Sumir einbeittu sér við taflborðið. Maður bara hreyfir kallana svona og við alveg þarf til að kóngurinn, þessi hérna kall, næri ekki að fara neitt. En það þarf samt að vera skák til annars er það part.
Hvað ætlar hann að gera til að vinna pabba þinn? Þetta var rosa flott. Hvernig datti þetta í hug? Ég veit ekki. Skákfrétti kvöldsins, en yfir til þín, Baldvin, kastljósið. Já, við ætlum að ræða við forstöðumann í félagsmiðstöðu ofbeldi barna og ungmenna. Er það aukast og hvað segja þau sjálf myndbönd af barnsbíðum sem að oft fara í dreifingu? Við ræðum einnig vorferðir á viðkvæmum svæðum en kallað hefur verið eftir því að þeim sé jafnvel lokað til að verjast ágangi. Svo skoðum við nýja leiksýningu Svartþröst sem var frumsýnd helgina. Takk fyrir það, Baldvin. Við ætlum að huga nánar að veðrinu. Við sögðum hérna rétt áðan að spáð væri frosti. Sigurð Jónsson veðurfræðingur, hann segir nefnilega að það fristi víðast hvar í nótt sérstaklega innsveitum norðaustan til. Á morgun verði norðlæg og austlæg átt gola eða kaldi, stöku snjó eða slydduél austan til en annars bjart viðri. Heldur nær að hlýna yfir hádaginn og hittin gæti farið í hæst í áttastiga á Suðvesturlandi. Annars verður hittastig nálægt frostmarki. Sigurður fer nánar yfir þetta þegar að Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur í Íþróttafréttir. Aron Pálmason verður ekki með karlalandsliðinu í handbolta á fimmtudag þegar liðið mætir Ísrael í undankeppni EM. Aron meiddur og dró sig út úr hópnum í dag. Tindastóll komið í kjörstöðu í einvígi sínu gegn Njarðvík í undanúrslitum úrvalsdeildar karla í körfubolta. Stólarnir unnu Njarðvík í öðrum leik liðanna í gærkvöldi og vantar einn sigur til viðbótar til að komast í úrslit. Og Reykjavíkur veldin Fram og Valur háðu mikla baráttu í bestu deild karla í fótbolta í gærkvöldi. Þetta og sitthvað fleira í íþróttum eftir andartak. Þá að lokum síðust helstu atriði fréttanna. Eitt ungmennanna sem sætir gæsluvarðhaldi fyrir að hafa orðið 27 ára manni að bana fyrir helgi hefur játað sök. Öðru ungmenni sem sat í gæsluvarðhaldi vegna málsins hefur verið sleppt. Þetta er rauðaspjaldið fyrir ríkið, segir formaður félags hjúkrunarfræðinga niðurstöðu atkvæðagreiðslu kjarasamning. Aðeins munaði tveimur atkvæðum á hann yrði felldur. Stjórnarandstaðan í Danmörku hvetur Færeyinga til að loka höfnum sínum fyrir rússneskum skipum í ljósi tíðinda af mögulegum njósnum. Skip sem talin eru búin njósnatækjum hafa oft lagt að bryggja í Færeyjum á síðustu árum. Mörg hundruð almenni lögreglumenn verða vopnaðir þegar að leiðtogafundur Evrópuráðsins verður haldinn í Hörpu í næsta mánuði. Leyniskyttur verða á svæðinu. Keypt hafa verið 250 svört jakkaföt fyrir lögreglumenn sem að verða óeinkennisklæddir þessa daga. En deilt á Akureyri það hvort að göngugatan svo kallaði eigi að vera fyrir bílaumferð eða gangandi vegfarendur yfir sumartíman. Bæjarfulltrúi vill banna umferð vélknúinna ökutækja þar yfir sumarið. Þessum fréttatíma að ljúka, næst að íþróttir og veður og kastljós og svo fréttir hjá okkur klukkan 10 í kvöld hér í sjónvarpi og líka í útvarpi. Við minnum ykkur á vefinn okkar rú.is, verði sæl.